Biyag, wenno patay. May salaeng ti pagtungpalan di tao. Biyag, wenno patay. Ti biyag, agnanayon arag-utit din na. Ket ti patay, agnanayon met at tuok ken rigat ti paina. Ngem no ti tao ket gura ken pungtot ti adda iti puso na. Anya, ti pagtungpalan na. May sapay a nobela, asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Tinapalabas, Rimwarda Solomon, ken dagiti dua apasurot na, tapno sa pulenda ni Tony. Napandamas kay kan ansot iti balay da baket Dorocha, ket dita, pinaltugan ni Maskay dagiti agina. Itimot mansyon ni Solomon, binalakada ni baket boga ni Rosana, kas iti panang balakad na kini Tony. Nakapagsarita ken nagkita da Rosana ken ti inana, babaan iti tulong ni baket bogan. Kabayatan na, iti panagna ni Tony nga agturong iti balay da baket Dorocha, at da barito nga agdardaras nga immasideg ken kuana, ket impadamag na, anakadasay ti agina abaket Dorocha ken Karding. Itagagayan, at tuyin tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay! Uncle! Uncle! Oh, apay ngagdardaras ka? Uncle! Dapong Dorocha ken Uncle Karding! Nakadasay da iti paraangan da! Anya? Wan, Uncle! Impan ko nga mintay kinayok apag tungo ni Apong Dorocha. Ngam, nadanon ko ida nakadasay. Anya? Karding! Karding! Bumangon ka! Uncle! Awan samatan! Nanti Dorocha. Auntie, bumangon ka kuma. Auntie! Anya tinapasama kada kayo. Auntie! Uncle! Nataydan samatan! Ingka agpaarayat. Darasan. Agpatulong ka kadagiti kaasit nga nababalay ditoy. Wan, Uncle! Inakon! Auntie Dorocha. Pulswak. Awanay. Saan nga agpitik ti pulso na? Ni Karding. Saan matan nagpitik ti pulso na? Asino tinangpatay kada kayo? Asino? Ay, kadyat napasama kadakwada. Ungaro, dan nga tinapasama! Adda nang ngagwa kanal buong anamidwa. Ang mga no isudakit diti napaltugan. Anya? Ay, ipagarup ko no mga no ti nagpaltog. Takasta nga min teraramidan ti daduma. No kasta nga ganup da. Ang asino nga iti nagpaltog? Unyarod, tayo natamon no sino da? Pulos ka di nga awan ti nakaimatang iti amin? Oh, ala! Ibaga na no asino man ti nakakita. Takaasimot dagiti agina. Ay, unyar pa ito. Nagiin na tayo nga min ti babalay dito eh. Iso nga awan ti nakakita. Ay na. Addan atap ko no asino dagiti kriminal. Awanan barok. Naladawan ti amin iti pan nakakita tayo kadakwada. Nagkasang tinapasama kadakwada. Tata, Barok, sikati mangedang iti kastra napasama. tulungan da ko makakabsat. Tinulungan tayo. Asikasuhan tayo dagiti bangkay da. Sige, tinulungan tayo. Tani ka, sige. Awan, at dati mapan mangayab iti padi iti ile. Kamisaan na dagiti bangkay. Ala, saan na ba, ade? Tamanipod agsapa ang nagsarsarita kayo adwa. Kapsat Adela. Rosana balasang ko.
Iso akit dawag nga agsublikan iti basement, Adela. Kan mapan kamutan iti silid nga ayan mo, Rosana. Uwan kabsat bukan. Kat agiaman kami unay kan ka. Rosana, sikat ti susi. Tapno palubusan danti inam iti basement. Mang panunot ka iti nasayaat nga ramidam. Wano ibagam kan ni Solomon. Tapno palubusan na arumwar ti inam iti basement. Nana, Dala, mapankan iti silid, Rosana. Kat ikandadok matlaang. Narigatan. Amangan numakadlaw ni Solomon. sige, Nana. Itulod kan tumatan iti basement, Adela. Kat idaw-dawat tayo. Asapay lakuma. Taparwaran da kan tumatlaang ijay. Sige, ituloy yung asapulan ni Tony. Kat no di yung masapulan ita, ituloy yung inpundigat. Narigat da masapulan, boss. Tasaan da pa ang nakitkita ni Tony? Makamu kayo, no niya teramidan nyo. Basta sapulan nyo. Ituloy milangan no bigat, boss. Tanay, nabannog kami kiniansot. Agkakapsot kami. Agsubli kami langan ninton bigat. Sige. Agsubli tayo nga ruta ni Jabugan. Da kayo lalaki. Boss! Bye, boss! Agsubli kayo amasapa inton bigat. Tatumulong kayo itong agsapol. Huwag, boss! Aregla na, boss! Ay na, awan ti amok akabusor da manang Dorotya kan ti anak na ni Carding. Nasaya at da tao, barok. Numan nadag kasapulan iti tulong da, ay sidadaan da at tumulong. Tatakulas. Ang agsidawak launay man. Takas dala kriminal a pinatay dalatan. Wan nga ron, tata. Kasi damay. Awan asit tinang patay kadakwada. Agi karo dano asino daman. Ay ti panggapabaraw. Pagsam, dagiti kriminal. Apay, adda ka ti atap mo. Tata, Barok, di ka gunay iti madi. Nang runa ta atap mula ang ma. Awan ti pamanagnak mo. Amangan kit dinudakas pa iti mapasamakan ka. tatakulas. Naturad dagiti kriminal no asino daman. Agibos dan tumitlaan. Tasaan namat maturog ti Diyos. Numalasatan da dito'y rabaw ti dagati kinakriminal da. Ijay langit. Di dantong mailem mga antibasol da. Kaputa ukumento ida ti Diyos. Kat madusa dantaw. Tata, Di ka kumagbalin akas kadakwada, ha? Di mo mantsaan ta imam iti dara. tatakulas. Ibagak kada kayo. No asino dagiti atapak nga akin aramid iti daytoy. At dayta, senyorito. Nagluto ak itinaimas at araon nyo. O sige, mangrabii kayaon. Kumusta ni Rosana? Ado, ti pamagbagakkan kwa na senyorito. Imbagak, anasaya at tibiyag naken ka. Iso asaanan anatangken ti ulo na. Kasta timbagam kan kwa na? Wen, senyorito. Kadilatan matagdagare. Nalabit nga pampanunod. Kasta. Naimbag mo tadi na ginandat ti aglibas. Saan, senyorito? Tambo na matadelikado ti biyag na no aglibas. Iso analabit nga agbutan.
kandalabit. Umanukutan nga asawaan niyo. Mayat day tangay bagam, bakit bogan? Kasano, senyorito? Mapan ko kadiikan, iti kanon na. Sanan, siyakton ti mangipan iti kanan na. Sige, senyorito. Da kayo ti makaamaw. Iti day tangay padamag mo kanyak, bakit bogan? Maganas ko ti mangan. Wan, senyorito. Sige, mangan kalata. Agbusog ka. Talagang agbusugak. Tamaganas ko ti mangan ita. O sige, mangan ka, Rosana. Diyak kaya't mabisinan ka. Diyak kaya't ngagsakit ka. Solomon, anya ka di talaga ti kayat mo ang mapasamak. Apay nga impupok na ti mansyon mo. Apay, di mo ka di pa'y maawatan? Rosana, kayat ka nga asawaan. Sikat kayat ko nga agbalin, akat ako na inay ko iti dayto yung biyag. Iso di ka kung magsugir kanya, Sige. Sumorotak iti pagayatam. Basta ibagam kanyak no sa dino ti ayan ti inak. Anya? Dakkal ti pamatik kasi kamot laang tinangkidnap kankwana. Amok. Sika ti akin gapuanan iti panagpukaw niya. Kat kayat ko nga agpada kami nga agnaag ditoy. Kasta? Sige. Sana parikot day taro sana. Amin akayat mo. Patgak. Ngamin ay ayatan ka. Tone Barok, awan ti basol mo iti napasamak iti agina. Iso at di mo pabasulan ti bagim. Na talaga kit di asa iro dagiti atat tao. Uwan, nang nangag kumag ti maipapan kada Solomon. Isuda ti kabilegan ni Jebugalyon. Amin akayat da, maaramid da. Tata, Ngam, ti maibalakad ko ken ka. Nasaysaya at no umadayukan titoy. San ka ngagpakpakita pa'y kadakwada? Gaputan ano penda kamit gayam. Umadayo ka langin, Barok. Tama nga numasarakan da ka. Kat maipadakan kadakabsat Dorotya, apaltugan dalatan. nagsakit tinakam ko. Tawan man latin aramida ka, tata. Nabilag da at tao. Iso nga awan at talaga ti maaramidam. Ngam, at dapay natda pamuspusan, Barok. Tiag kararag ka iti Diyos. Ta isulatan ti makaamo kadag iti kriminal. Tata Kulas. Bayamong ti kayan ayat mo iti puder na. Kaya't nga asawaan day jay asulumon. Iso asaan namit siguro a pagaramidan iti dakays. Ipabusoy kulatan ni Rosana. Kasta ka di, tata. Saan nga iti dayta, Barok? No adalag ti mabali na mapasamak. Ay, pagpaggadan ti biyagmaw. No, agpilit ka ang mga gaw ken ni Rosana.
Inton bigat, maitabunan ibangkay dagiti agina. Isu nga umadayukan ditoy baro. Mapangkan iti adayo a lugar. Daytay namnamaam adida ka masarakan. Kasta ti makunak baro. Ket daytoy metdagada Dorotia. Sakpay lang ti makaam mo. Ibilin kunto kadagiti anak ka. Taditay mo baro. Nga amangan no dumteng to ti tiyempo nga agsubli ka. Ket maipaiman tuken ka. Tata, Lakaya kon. Ket jak amap. No adak tupayabiyag. Iti tiyempo apa nagsublem. no. Sikan ti mga hiwan kadagiti tanamdaan ti Dorocha kan Karding. Kanayon mo nga umay dalusan. Wen Uncle Tony. Dumtang to ti aldam nga agsubliak. Ket sarungkaran kayo ditay. Ha? Sa dino ti papa naman, Uncle? Jak may bagaken ka, nonong. Uncle, apay nga pumanaw ka. Gaputa dati kayat na amang patay kanyak. Isu asikan ti makaam mo ditay. Ti kalapaw daan ti Dorocha. Sikamat ti makaam mo amang dalos. Kas tamat ti aglawlaw ti kalapaw da. Wen Uncle. Mabayag man ti tiyempong awanak. Agsubliak tulat ta. Laglagi pamday ta. Wen Uncle. Wen. Pumanawak. Umadayo ak ditoy. Mapanak iti adayo a lugar. Tapno maliklikak dagiti kriminal. Ngagpangpanggap amang patay kanyak. Ngemkas iti nakon-nakon, nono. Agsubliak to. Bakit Adela? Bakit Adela? Rumuar ka ditan! Anya ti aramidan nyo kanya. Rumuar ka ditan, kunakmal! Darasam Tamang ano ibabawi kat ikandadok manan! Pangipanan nyo kanya. Di kan sumano! Ala! Sumurot ka kanyak! Dito'y kalang salas, Rosana. Urayam tinam dito'y. Dos! Rosana, anak ko. Nanang. Nanang. Abday ta, Rosana. Nagkita kayon iti inam. Anak ko. Nagkungpalak iti kayat mo. Tapno awan ti may bagang kanya. Sige. San kun nga ikulong ti inam iti basement. Ngayok ka talaga. Pinagbalin mo ang balot, tinak! Idinto tawan nagbasulan na kan ka! Agyan di tayo ti inam. Kadwa ni bakit bogan. Agpaay ababaunan di tayo. Itikas na. At akatulungan ni bakit bogan ang mangyawag iti amin akasapulan ta. Ngembalagan ka, bakit Adela? Iti ka nito nga agbidot ka iti garaw mo. Sa anak abumdeng amang gudas iti biyag mo. Tandaalam dayta. Ipaypay sungatan ni Tony ti umadayo. Anya mati pagbanagan da bakit Adela kan Rosana iti mansyon ni Solomon. Gagayem. Di uliwana denggen tituloy tinobela tayo ana paulwan. Biyag! Wano patay!
Biyag! Wano patay! Tinapalabas, nasakit tinakam ni Tony itinapasamak kadagiti agina, abagat Dorocha ken Karding. Insalaysay na ti mapaspasamak kadakwada kini Rosana, kinilakay kulas. May sa apagayam da bakat Dorocha iti lugar da, nilakay kulas. Binagbagaan nga ro tilakay da itoy, adinan gamden abalsen ni Solomon, ken dinan agawen ni Rosana. Tagpagadlaeng tibiyag na, no di kat insingasing nakit din, ti adayuna. Itimat mansyon ni Solomon, pinarwarnan ni bakat Adela itinangipupukan na a basement. Binalaagan namat ti baket, nga iti kanito nga agbidot iti garaw na. Sana bumdeng amang patayken kwa na. Itagagayem, adto yung tituloy tinobela tayo ana paulwan. Biyag! Wano patay! Balaagan ka bakit, Adela? Iti kanitong agbidot ka iti garaw mo. Sana ka bumdeng amang gudas iti biyag mo. Tandaan ang dayta. Bakit, Adela? Palubusan na kami apumanaw ditoy. Dayta ti Jack kaya tamapasamak. Iso ano agtignay kayo iti dakas. Jack bumdeng amang patay kada kayo. Tandaanan nyo dayta. Dakas ka talaga, Solomon. Sige, bakit Adela? Mapan kay ti kusina. Tatulungan ni bakit Bogan nga agtrabaho. Rosana, agsublikan iti silet. Sige. Anak. Sige, nanak. Mapan ka niyo kasi. Katag subliak ikiselit nga ayan ko. Sige, anak ko. Adela, agyamanak, tapinarwarda ka ni Jay Basement. Wan Bogan. Anya ti kuna ni Solomon kan ka. Sa anak kano nga agtignay iti di na magustuhan. Ta saan abumdeng amang patay kanyak. Nga agpapankin ni Rosana. Wan. Kabaulan na day tang aramidan. Isu nga amin nga ibagana. Nasken nga agtulnog tayo. Tapno di na tayo dangran. Dakas a tao ni Solomon, Adela. No kalabanam, talaga nga isagmak mo laeng tibiyag mo. Isu nga agtong palkalaengan, iti amin akayat na. Kasano ay, boss? Ituloy tayo kadipay lang sa pulan ni Tony. Huwag nga rod, boss! Awan tumatlang ti maramidan na. Awan na pulos ti laban na kan ka. Nugamdan na ti lumaban. Anya? Saan tayo nasa pulan, boss? Adda dito ni Rosana, boss. Iso baybayan tayo ni Tony. Manmandaran dak ka di iti aramidat. Kuha, boss. Kaya't ko apatayin ni Tony. Iti kasta. Awanan ti kay nagaw ko iti ayat ni Rosana. Mawatan nyo. Boss, Kaya't ko atan awan tumot ni Rosana. Ti bangkay ni Tony anakalungon. Mawatan nyo. Wen, boss! Iso adidak mandaran. Gapo tawan utak yo. Nagpadaan nyo akunan. Rumor kami manan, Rosana. Ket balagan ka. Iti ka nitong aglibas kayo dito'y mansyon. Sapulan ka iti uray sa dinuman apapanam. Ket agikaro ka. Tandaan am dayta. Amin akayat ko. Ket matumpal. Awan pa'y ti kayat ko ajak na ala. Iso ano agsukir ka kanyak. Dakas ti pagbanagam. Agsingsingtot ka, Sige, Rosana, asawak. Panawan kan dito'y silet.
Pagkatbogan, ikandadok ti silid nga ayan ni Rosana. Tulbakan tulangan inton ikam iti kanan na. Maawatam. Wen, senyorito. Diyak kayat nga agsarita dagiti agina. Iso asika ti mangipan iti kanan na. Nalawag. Wen, senyorito. Ken diyak kayat aparwaram ni Rosana iti silid. Wen, agtong palak iti amin nga imbagam. Salbag! Matukan tayo manan iti biyahe. 2 nga oras ti tarayan ti kotse manipod iti bugalyon. Aging kay bobok. Agrekreklamo ka kadi maskay? Saan, boss? Apay nga rod akasta ti saom. Ibaga ma, no ikatan na kan ni boss, kastaw na. Tay dispatsada kan. Salbag kami, Tanso. Nuan niya ladidan ti sasawam. Sige, agdrive ka kit din. Sana day ta reklamom ti agado. Nangagmuti ko na ni Ansot, maskay. Agdrive ka laan. Saan aday ta agrekreklamo ti ammom? Boss Solomon, kasanungay. Aguray ka kadimanan dito nang iparkingam iti kotse. Wen, Ansot. Ngayon saan nakabasta aguray la dito? No di ket agsapulak man. Sige boss. Umay ka nga rodan, Ansot. Sa pulantan, tagiti kakatwa tayo alalaki. Na tumulong da kadata. Wen maskay. Iti kanito makita yun ni Tony. Iyon paluspusan kayo. Nalawag. Wen boss. Kabsat mo kan. Apay anaskan nga ipupok ni Solomon ti anak ko iti silad na. Kaya't na siguro ti agsigurado asaan ang makalibas ni Rosana. Sana bale, tawan mo't tidakas ang mapasamak kan kwa na iti silid. Kansan mo't nga agbising. Takanayon ko nga ikan iti taraon na. Kabsat Adela, sika mismo tinakapanagnak iti kinadakas na. Iso asaan tayo na kontraan. Gaputa madaksan tayo laeng. Saan amarigatan ni Rosana iti silid nga ayan na. Iso adi mo kumapakadanagan. Tinasken ket sika. Gaputa nakarwar kamot laeng iti basement. Wan nga ron. Ngam di mon gamden ti aglibas. Gaputa uray anya ti aramidem. Talaga asaan ka ang makalibas. Kasta ka di. Wen kabsat. Siyak. Kaya't konti pumanaw ditoy, hindi pa'y laeng. Gaputa jak kayat ti ugali ni Solomon. Ngamjak maiturad ti pumanaw, Adela. Ngamin, mabutengak nga amangan no patayen nak ni Solomon. Naglakalakan ko na ti pumatay. Awan ti kabuteng na. Iso akay kayat kulatan ti agtalinaad dito yung mansyon na. Adda ka di sweldom dito eh. Wen, adda. Or-ornungak ti sweldo. Idol-dolin ko. Gapo taawan matan ti pangaramatak. Gapo taim mo na matan apim mo sa iti asawak. Kat awan anak mi. Saan kami anaparaburan iti anak? Kasta ka di. Iso ati tangdan ko. Or-orno ga. Gaputawan mat pangusarak. Kabsat mo kan. Ni Solomon. No agtong palka iti pagayatan na. Saan ka amaan ano? Iso ati maibagakken ka, Adela. Agtong palkalatan ken kuana.
Oo. Adto iti merienda, balasang ko. Nana Bogan, kumusta ni Nanang? Adda ije kusina. Agyam anak. Ala, agmerienda kan balasang ko. Kat ibusem to'y insagana ka meriendam. Nana, Di mo baybayan ti salunat mo. Noan niya ti isaganak akanam. Ibusem. sige, Nana. Katagyaman ako, Nay. Ala, panawan ka pa ay dito ayan mo. Subyak tulat tanday tabaso anang ikak iti Diyos. Kanday taplati ito anang ikak iti tinapay mo. Agyaman akmanan, Nana Bogan. Sa dino ti ayan tayo nakitak a lalaki. Anak atak dari tayo ditoy. Awan matan, Boss Maskay. Agdamag tayo kumakan ko na. Ang mga ano nakita na ni Tony. Tasinag ditoy di balay ti baket. Kan lalaki a pinaltugak. Nagpukaw matan, Boss Maskay. Dagidyahin dagiti di armas a lalaki. Saan da nasiputan ti panaglamang ko ditoy? Dakas datat tao. Patsak nga iso dati ng patay kadaapong Dorocha. Kan Uncle Carding. Jemay sa lalaki. Mailasin ko. Iso day jay tay nagdamag kanyak idi. No amok daro sana kan Tony. Tagayam. Dakas ti panggap da. Iso ano makitak ida. Talaga nga ilang mga ida. Jacqueline Pagarup. Ngagrara na tayo dito balay ti agina pinaltugam, Maskay. Nakauna kayo kayam ditoy. Wan Maskay. Makitam ka di dagiti dua akros. Dagijay. Iso dagitan tayo pinaltugam. Naitabon dagayaman. Kaya't nasawan. At ditoy ni Tony. Kadwa! Sige! Sarkan nyo ti balay! Ang mga no at dadita ni Tony kaglimlamang! Wan Boss Maskay! Dajay, pinilit dali no katantiri daw ang nakakandado. Simrat dalatan. Dakas dadat tao. Di ko nada siguro. Kat adda dita ni Uncle Tony. Ngam di dala mo apim manawan. Sanak pa apumanaw dito yung naglamangak. Paliwak latay da. Isudagam tinang patay kada apong Dorocha. Boss Maskay! Awan nakita may ataw iti unag! Sigurado kayo! Good boss! Awan! Pimanaw nga tan, Maskay? Sige! Sapulan tayo iti dito lugar! Ninunong matay tagtataray nga umay dito'y ayang ko. Tatakulas! Tatakulas! Payakas ta unay ti panagtaray mo ngay may dito'y balay ko. Dagiti kriminal, tata! At dada ditoy! Sapsapulan da ni Uncle Tony! Kat agturong dan ditoy! Inunaki da! Nang lintagak! Anya, mala, aglimang kang rod. Ang mga nudang randa ka. Sa kunti sumango kadakwada. Aglamang tatata! Saan? Ala, ingkaglimangay. Tasak timang sango kadakwada. Sige, tata! Nagagaya madida sardengan ni Tonay. At yung gaiti dida masapulan. Isuda dagitan. Tudlo dito iti pagturungan da. Hoy! Sigaw lang kay! Sa dino ti ayan ni Tony? Maitudum ka di ka na kami! No di mo ibaga kada kami ti ayan ni Tony. Ug satag ti angas mo! Anya ti mapasamak kinila kay kulas iti dayta agundaway. Gagayem. Di uliwan na denggen tituloy ti nobela tayo ana paulwan. Biag!
Wenno Patay. Nobela ni Virgie Paclay. Iti direksyon ken musika Jun Rebutazo. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Biyag! Wenno Patay!